Eile oli päris korralik katsumus jalgadele ja täna proovime teha mõni kilomeeter vähem ja laugemat läbi Prabihoone, lähme hüdroelektrijaama juurde ja järveäärde, äkki saame ujuma, võib-olla ei saa. Eelmine kord, kui ujuma tahtsime minna, siis päev kujunes hoopis teistsuguseks. Aga vaatas. Täna on leebe, soe. Seal on vot nii. Tagasi oli siin hoopis teine asi. Kas kalupruus on alles on? On või? Couldn't get nothing. But whenever I'm not, we'll be free spirits. Free spirits. Can you hear me calling? Oh, it's all or nothing when you're free spirits. Free spirits. Can you hear me calling? 'Cause I don't wanna live now, no, don't let me go. Is this heaven or Armageddon? I'll be getting high with you to watch the ending. We were running down our memories, a cemetery full of bottles letting liquor bleed. When you're loving more, caring less, it's the highs and lows with no regrets. And we wanted it all then, but we'll never run out, we'll be free. Tegime laskumise ära ja nüüd me jõudsime Illukese hüdroelektrijaama juurde. Läheme nüüd üle ja siis teisele poolele. Can you hear it calling? 'Cause I don't wanna live now, no, don't let me go. So tell me when you're falling. No, I can never doubt your love. Can you hear me calling? Is it everything you're dreaming of? Live it all on the night, as long as you're not leaving me behind from your heart. Jõudsime alla. Päris korralik laskumine oli. Sealt hoopis, vaat näen. Kaljunukid on riste ja Maria kujusid täis. Okei, ei ole täis 1+1. Aga noh, see ütleb nii mõndagi. Päris kole, noh ei ole lihtne see randa tulek ikkagi. Ei ole. Aga nüüd me ilusa platsi peal. Lähme vaatame vette ka. Vist. Niisiis. Me oleme Campione rannas. Karda järv on meile kätte tulnud ära ja Tiina läheb ujuma ja ta ei lase mind ka ilma, et ma vette ei läheks. Muidu ei saa ka. See oli üks tingimus. There's so much left I have to say to you. Because how I feel when you're gone, it feels so real. You had me in the palm of your hand. I wish I could try to make you understand. I would say Käisime ujumas ära ja arutasime siin ja
tundub, et täna ei tule eriti väike matk, päris pikk tuleb jälle. Nii et jalgadele valu ja natuke lauget ja siis jälle uhkesti tõusu. jah, Aga päike on soe. 3 a.m. calls out of the blue. But I don't mind, I wanna talk to nii otsustasime ümber. Ei lähe pikale ringile edasi, lähme hoopis sinna otsa tagasi. Alustame ronimist üles. Aga ennem võtame ühe teaduse kuskil. Saime jäätised. Kogume hoogu ja siis lähme pilvedesse. Ja. you and me in the palm of your hand. I wish I could try to make you understand. And I say, Ray, I wish I had the words to tell you how I feel tonight. Ray, oh, I wish I could tell you that you make my world feel so bright. Oh, Ray, I wish I could tell you all the things you mean to me. Ray, now won't you come back home and keep me some company, yeah. Because it's been too long. I said it's been too long. It's been too long since I talked to you. It's been too Ära long since I puutu heard. Pean väljas. Võta enda kätte. It's been too long, it's been too long. Praegu ei. Pipi hobune ootab meid. Hello, Pipi. Oh, kui õnnetu sa oled. Ei ole õnnetu, ei ole õnnetu. Tere, tere. There's so much left I have to say to you.